Тӗп хулара паян ача-пӑчасен 96 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсем пурте Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ. Пӗр кружокра ачасем тӗрлеҫҫӗ, тепринче юрлаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗнче вара ташлаҫҫӗ. Чи ӑста та маттур ачасемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗҫ. Эревет ушкӑн паян чӑваш наци музыка искусствин аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. 32 ҫул хушшинче кунта чӑваш музыкине кӑмӑллакан ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк юрланӑ, ташланӑ. Чӑваш халӑхне ҫеҫ мар, ыттисене те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Вӗсене халӗ Тутар, Мари, Мордва, Удмурт республикисенче, Самар, Пенза облаҫӗсенче, унсӑр пуҫне ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мускав сцени ҫине те пӗрре мар тухнӑ маттур ачасем. Полици академине те ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑнра хӗрачасем те пур. 2006 ҫулта йӗркеленнӗскер хӑйӗн чысне хула, республика, Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлет. Вӗрентӳ программинче юриспруденципе криминалистикӑсӑр пуҫне физкультура, ҫар тата медицина хатӗрленӗвӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Тӗп хулари ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче ачасем ал ӗҫӗпе те аппаланаҫҫӗ. Химипе биологи учителӗ Надежда Степанова студент вӑхӑтӗнче хурӑн хуппинчен темӗн тӗрлӗ япала ӑсталама юратнӑ. Пултарулӑх керменӗн алӑкне пырса уҫсан учитель ӗҫне пуҫӗпех кӳлӗннӗ. Картинӑсем те тӑваҫҫӗ. Эпир полуобъемная пластика тесе ят панӑ ӗнтӗ вӑл техникӑна. Кӑштах ҫӗкленсе тӑракан юбкӑсемлӗ ҫын пек хӗрачасем тӑватпӑр. Просто ҫыпӑҫтарса хунӑ аппликаци анчах мар. Ҫавӑнпа унсӑр пуҫсӑр пуканесем. Иннӑпа Алена Илларионовӑсем кружока ятарласа Шупашкар районӗнчен ҫӳреҫҫӗ. Хӗрсем маларах ҫӑмӑлрах ӗҫсем ӑсталанӑ. Каярахпа вара вӗрентекенӗн ӗҫӗсене ытараймасӑр хурӑн хуппине усӑ курма тытӑннӑ. 3 ҫул ҫӳрепӗр. Килӗшет ҫӳреме кунта. Хӑнасем шӑпӑрлансен пултарулӑхӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Михаил Игнатьевӑн аллинчен 12 ҫын свидетельство илчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.